Un komishon chikitu di di bombero ta bayendo awor aki direkshon Estados Unidos pa nos bai wak eigenlijk men ta bisa fire schools. Ta asina ku un dos aña i mei pasá nos a haña un audit anto einan nos a bin ripará ku ku e falta di un sertifikashon pa e personal riba e parti aeropuerto ta un gran parti ku mester kumpli ku nele anto esei Lamentablemente aki na Aruba nos no tin, nos tin e hendenan, nos tin e training, pero e ekiponan pa train kuné, dus espesífikamente e ophetonan pa train riba dje, nos no tin. I ta ophetonan basta kostoso. Anto den e último dos añanan nos a traha basta duro hunto ku Ministerio di Hustisia pa nos por a logra bin ku un plan kon nos ta bai tackle esei. Anto awor aki nos ta biahando pa dos skol di bombero na Merka, un na Houston, un na Jacksonville, pa nos wak kiko nan por ofresé i kon nan por yuda nos mas mihó den esaki, ku no solamente awor aki den sertifiká e personanan, pero tambe den futuro pa por sigui upgrade e hendenan i sigui mantené nan riba nivel ku mester ta. Ta asina ku nos ta bai den un komishon pakiko pasobra ya ta bai den gasto inkluí kuné ku mester bai papia ku nan kon esei lo wòrdu reglá. E curriculum ku nan ta duna tambe kiko esei ta enserá i e hendenan ku tin ku bai riba ki nivel nan mester ta. E ta asina ku e biahe aki no ta tabata dje fásil enanan pasobra huntu ku E Ministerio di Hustisia a buska hopi opshonnan kiko por hasi kon por bai i mi tin ku bisa ku e koperashon di minister tambe ta hopi krusial den esaki pa nos por a yega unda nos ta awendia pa bai wak e skolnan i hasi un eskohensia pa Brandweer Aruba. Ya, awor ku tempu kada biaha e ekiponan tambe ta kambia ku kada biaha bo tin ku prepara bo mes tin biaha. pa sierto desaroyonan ku tin di haber ku kisas ta prepará na airport? Korekto, e ta no solamente e ekipo pero e ekipo tambe ta avansá ku teknologia. Ta bin mas outomatisashon den e trùknan, ta bin e trùk básiko ta keda mesun kos pero e sistema den e trùk kon e ta traha, kiko e ta hasi, no solamente pa e bombero pero pa nos tèkniko ku ta drecha e trùknan tambe ta hopi importante. I tin materialnan nobo ku ta bin pa wòrdu usá den, por ehèmpel, reskate i pagamentu di kandela. Banda di esei, ku e reglanan di ICAO tambe ta wòrdu, despues di tantu aña, ta wòrdu ahustá, ta wòrdu hasí mas strèng, ku eseinan tambe mester wòrdu refresh kada tantu tempu. Ya. Awor, ora ku boso bolbe, kuantu lo bai dura pa, a dura dos aña i mei pa boso por hinka tur kos den otro pa boso sali awe, pero despues kiko di pasa? Wèl, despues di esaki mester bai hasi un eskohensia na na ki destino e lo bai tuma e lèsnan. E parti mas importante semper ta keda e parti finansiero, dus esei tambe ta un un ròl hopi grandi i Wak kua dje skolnan por ofresé nos un un curriculum pa e mihó prijs. Ya, so ya, e mester kumpli ku e reglanan di IKEO, esei tur dos skol ta ta hasi ku nele i i e prijs i e e manera di bisa e randvoorwaardennan, dus unda e e e kursistanan lo hospedá, kon kon fásil e ta pa yega na e skol, tur eseinan lo lo hunga un ròl den den esaki. Pero mi ta spera ku pa e aña aki mes lo por manda. Un, kisas dos grupo pa bai sertifiká nan mes. Tur personal di brandweer mester ta prepará pa sali kualke momento ku e trùknan aki òf tin un tim spesial ku tur dia mester riba dins pa atendé esaki? No, nos nos bombero ta partí den kuater plug, anto kada plug en bèrdat tin sierto hendenan ku ta dediká riba aeropuerto, pero esei no ta no ta kita ku tur otro personal mester por aktua riba aeropuerto pasobra ta esei nos tin. Si algu mester pasa riba aeropuerto Ta e kantidat di personal esun nos tin, nos no por pidi ayudo for di por ehèmpel un hermana isla Kòrsou, pasobra ta nos tin ku deal ku e kinanan. Dus esei ke men ku tur e personal mester he train riba dje, anke ku tin un kada plug tin un grup un grupo chikito ku ta vooral e si mas spesialisá ku ta vooral e shofèrnan ku ta tin ku handle ku e trùknan.